Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 9, a neu 38 pan 43 le 45 pan 48 ciang. John in Jesu kiangah, "Sia aw, mi khat in nangma min tawh dawite a hawlkhiat ka mu uh hi. Amah in eite hong zui lo ahih ciangin ka kham uh hi," a ci hi. Ahi zongin Jesu in, "Tua pa na kham kei un. Keima min tawh na lamdang a bawl khit phetin hong kosia pah ding mi khat zong a om kei ding hi. Bang hang hiam cihleh ei hong langpan lo peuh ei pawl ahi hi. Bang hang hiam cihleh ken a man takpi kong gen in ah, Khristu pawl na hih manun kei min hangin tuisik hai khat a hong suah peuhpeuh in pahtak thaman sang loin om lo ding hi. Kei hong um hih naupang no khat mawhna a bawlsak mi peuhmah in a ngawngah an gawina suang lianpi khat khihin tuipi sungah kikhia leh ama adingin hoihzaw ding hi. Na khut in mawhna hong bawlsak leh sattan in. Khutkim nei-in a mit ngei lo meilipi hell khuk sungah na kikhul sangin khut le khe nei loin nuntakna sungah lut lecin nang adingin hoihzaw ding hi. Na khe in mawhna hong bawlsak leh sattan in. Khekim nei-in hell khuk sungah hong kikhul sangin khut le khe nei loin nuntakna sungah lut lecin nang adingin hoihzaw ding hi. Na mittang in mawhna hong bawlsak leh khelkhia in. Than a sih lohna, mei a mit ngei lohna hell khuk sungah mittang kim nei-in hong kikhul sangin mittang khat guak tawh Pasian gam sungah lut lecin nang adingin hoihzaw hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.